Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya maiyafuaindóre rep gorér AA bagi. RSO, Rohingya Tatmadaw, ibálla bóliyore Arkanor mazé sikiurityre barái diyé bóli hoiyóre Bormar midiya ókkolor mazé lekér. Obi rosmi. Fuain eskulot bótti ódde eçé pasportor fotó ki hame? Passport size fotó mager hoódde, yíanor ham ki? Aró kissú hotábattá asé, zeddúr foijjonto, onorá foijjonto foóñsai fari, zeddúr ziyán fari. Rohingyare rep gorér en hoódde kissú dui sair din age Rohingya ókkol Malaysia yíantu zadde bec, abbar za cúru óiye. Bormar Mok ókkole planning goríyore nelai der. Anoksa ziín asé, híine planning gorí nelai der. Toi hás gorí ítara nelai diyóre honó nelai zai no faittó, neli zai no faittó. Lekin añár koum zoiya de, ítalla faredde. Thiañ di no faredde, íte zai no faredde noni. Zará thiañ di no farer, híte zai no farer. Thiañ ze di farer híte zai faredde. Hé hísabe ítara thiañ yó lor, decóttu nelai yó der. Thiañ diyóre nelai der de, thiañ yó lo, añáre ekká decóttu nelai de, yíantu Bormar border gán fargai de. Thailand foijjonto, Thailandor doijjat foillé goi, yíantu añí abba dhabbe zaigói fari emikká. No saiyum ar dec yían en hoddiri. Óite fare foicá hamaitó zar, Mogor family kittó zargói. Endilla fotót mazé dóra fori, kiyá híin zadde códori ó dode, lekin manúic homai fela foredde. Códori zadde óileyo, kissú kissú sorkare dóribo, dóribo, en hoi hoi luwai luwai za forer. Sorkare dóribo, dekíle dóri felaibo. Étalla ekká luwai za forer, en hoi Umbarit, Ferat, ikká tikká dui sair din, dui sair din raké to, héçe dóriyore fotót mazé beci maiyafuaindóre bola zuri adamabazi goijjé de asé. Neeli ait fare, ek din dui dinor bútore añára hoilé híyan maincé buçur goríyore tor boinne en hoó. Rohingya zubanot de hono, subhanallah. Allaré no mani Christian ói zargói de eçé, Mog ói zargói de eçé, añárar hotá ki follow goríbo? Toóu zará buzé tarálla buli óri, añára nam garam no hoir. Mumikká uçí aibó nam, yá fúniyo beggúne. Yián óilde Mog bagiye rep goijjé de Rohingya maiyafuain. RSO ye Bormat Arkanor mazé Dimokresillái buliyóre thaippuwe goríbou hoiyé dé. Dimokresillái óile hoódde, NUG-r part hísafe eriya. NUG-r partot mazé bótti óiye dé, óiyore goríbou deri. Dimokresillái duñredde íba NUG. NUG mazé Pituye hoódde decóittar fulic, decóittare sóol óiya, decóittar ijjot bas óiya, héçe bicí Rengun Dhaingot mazé oinno oinno thaim training mazé beca bicí asé. Ítara de hás niyote gorér, lekin politician ziín asé, iín hotókkonot bodoli zagói, híinor honó station nái. Pituye hoódde hítara tholeng goríbolla kucíc gorédde ítara hás niyot. Gorér, iín hotókkonor mazé politician naddi zagói, ibá gúrai di féle, hísab nái. Zetón Min Aung Hlaing e no dhake, etón Pituye te hoódde hítarare. Zudi Min Aung Hlaing e aiyó tuáñrallái, aññí areggúa kanun banaiyí ya. Kanun ibá loiyóre tuáñra raijjonitir mazé decót bút goró bái, bút goríyoré de asé ki goró? Tuáñra sóole goi, tuáñrar dec tuáñra sóole goi. Eén zudi hoódde óile mottor háilla 82 házar manúic neeli zaibo bút goríbolla. Yián goríbo yó. Yián hámaka goríbo yó. Kiyólla? Añárar ekkán ziran decót mazé héndilla ekkán cis óiye. Duwá dhoóñr dhoóñr party, héçe uggúaye bút goijjé, ítarar átot mazé sorkargiri rakíyoré. Mani, ene uggúa tin maicca uggúa sorkar asé dé, íbar átot nodi, tarár sorkar, tarár átot rakí bút goijjé. Zar átot rakí bút goré, híteye fade bút abbar. Añárar diyan ekkán ziran decót mazé héndilla óiye dé asé mamala. Tóile zar átot mazé rakíyoré bút goré, íte to bút fa, toi guccá goríyoré ar uggúa opposition party dhoóñr uggúa táke dé íba nuaiyé. Híba nuailé mottor ki ói zagói, uitará ek háitta fai zagói. Nofaibár accíl ítara uddúa hokkán hokkán sillóiyoré razi ói zagói, ítara nozaduwa. Yían yó Min Aung Hlaing e zettót dhakibóu, aiyó tuáñrar dec tuáñra sóolo bái, 2022-or kanun banaiyí ya, foizí buañr uggúa banaiyí, tuáñra aiyó ibá loiyóre goró bái en hoilé mottor, híba loi goróinna kissú neeli zaibogói. Goróinna kissú bút goríbolla kissú neeli gilé goi mottor NLD party nozaiyúm hoilé yó cúm, ar zaiyúm hoilé yó kiyá, duwá dhoóñr dhoóñr partittú uggúa táile bút gorí félai fare. Duwá dhoóñr dhoóñr party hoilé uggúa Céngairé party, uggúa NLD party. Céngairé party ttu aiyóre zudi bút gorí féladde óile NLD nozailé ítara cúm háibo dé. Añára ziran decót mazé endilla óiye, cúm háibo mane ítara, uitará bút nogoríyoré zitari. Bút nogorí, diyan tinnan mazé hokkán subáiye bút goríyoré hítara ziti zaibogói, ítara nozailé. Toi bút goró bái en hoilé mottor, uitará zudi bút goríyum añára en hoilé, NLD nozailé yó bala zuri les funot di zagói goríyum. Hé sulat mazé Pituye hoódde cisí bohódha ói zaibogói. Yá foijjonto Min Aung Hlaing e decóittare maf gorí di félaiyé dé, Min Aung Hlaing sorkar zibá asé, sai council nohoibólla hoódde ítarare. Ar yó goríbo muúntu zaiyóre yá goijjé dé híinoré maf gorí di félaiyé, sai council hoói nofaribá. Accémba secta en hoói nofaribá, accémba hóraf military en hoói nofaribá. Hoto kessú ítarar lai nuksan ódde éilla hotá ókkol hoói nofaribá. Ar tuáñra hoói nozanódde óile, añárattú de asé ehón sai council ókkol ziín asé, military appoicók zará asé, hítara training center ókkol kúille, media wala ókkole ki ki hoói faribí, ki ki hoói nofaribí diyan. Héçe zaiyóre tuáñra training do, yar baade zodi tuáñra iín hoódde óile, hotá iín estemal goródde óile, añára tuáñrare ar nokca goríyum, dóriyoum. Nelaiyí de kanun mozin tuáñrare kanun estemal goríyum. Militaryr page ottu, military television or torfóttu ceña gorí diyé, ubidi banaiyé diyé, bála gorí nuksan goríyum. Decóittaye no mane. Yar baade no baáror gíne kissú hoilé hoibó, decór bútore asé de ínoré rafta rafta thík ói zaibói. Aste aste thík ói zaibói.